Jeśli teraz tak mówicie, że powstały te wariacje, które wytworzyły te różne odmiany ludzkie, no jednej rasy, że mamy osoby ciemniejszej skórze, większej ilości melaniny i mniejszej, to teraz czy ja przeprowadzając się do Afryki, moja skóra z powrotem zrobiłaby się ciemna, czy nie? I'll tackle that one if you like. Yeah. Paweł odpowie. You can sit, yeah. Okay. If you will. Yeah. There's basically, within the original human population that spread out from Babel, W tym populacji ludzi, którzy się rozprzestrzenili spod wieży Babel, there are individuals who have the combination of genes były osoby, jednostki, które miały taką kombinację genów, that their offspring can actually have a range of different skin colors. że ich potomkowie mogli mieć pewien zakres różnych odcieni skóry. And these skin colors are basically just different amounts of melanin. I te kolory skóry to tak naprawdę różna ilość melaniny w skórze. So it's a relatively trivial difference. Także to jest naprawdę niewielka różnica genetyczna. But what happens as the population spread out from Babel Ale co działo się po tym, jak ta ludzkość się spod wieży Babel rozprzestrzeniała? is there's a process called genetic drift, Zaczyna się proces nazywany dryftem genetycznym, where just the effects of random gene assortment i taki efekt przypadkowego sortowania się genów mean that certain characteristics become fixed in certain populations, powodują, że niektóre cechy są utrwalone w populacji, już na sztywno, and other traits in other populations. a inne cechy w innych grupach, w innych plemionach. And this may well have helped to determine where people decided to settle down and make a life. I to powodowało, że na podstawie tych cech ludzie wybierali to środowisko, w którym im było dobrze żyć i mieszkać. But once those traits have become fixed in populations, Kiedy już ta cecha została utrwalona w populacji genetycznie, the only way to go back to the original situation, jedyny sposób, żeby wrócić do sytuacji początkowej, where a range of skin colors can arise in a single generation, kiedy różne odcienie skóry mogły pojawić się w przeciągu jednego pokolenia, is for people from different populations to mix once again. to jest wziąć ludzi z różnych populacji i ich poślubić ze sobą. So in effect, if two African people marry one another and have children, To wskutek tego, jeśli dwoje Afrykańczyków poślubi się i mają dzieci, their offspring will all be dark-skinned wszystkie ich dzieci będą o ciemnej skórze, because they only have the genes for more melanin. ponieważ oni mają już tylko te geny, które kodują za większą ilością melaniny. And likewise, if two Europeans marry one another and have children, all their children will be light-skinned. Podobnie jak Europejczycy się pobierają, to zawsze dzieci będą o jasnej karnacji. But if an African person and a European person marry and have children, Ale jeśli Afrykańczyk poślubi Europejkę, you can once again have a range of skin colors in the offspring in one generation. znów pojawia się duża skala odcieniu skóry w jednej nawet wśród rodzeństwa, Yeah. potomstwa. Powtórzę dla nagrania, więc panowie tutaj wspominają argumenty, twarde argumenty nauki z paleontologii, z geologii, które przeczą skali milionowej lat historii Ziemi. Natomiast nie mówiliśmy nic, ale są argumenty z kosmologii, gdzie mamy historię wszechświata, która jest mierzalna, równie dobrze mierzalna jak wzięcie tej tkanki pod mikroskop. Na przykład stała kosmologiczna, na przykład temperatura promieniowania tła po tym tak zwanym wielkim wybuchu. One wszystkie by przemawiały, że historia wszechświata mierzy się na powyżej 13 miliardów lat. Jak dać sobie radę z takimi argumentami? So, question is, you mentioned the geological, paleological evidence for young Earth, but how about cosmology? We have Hubble constant, we've got temperature of radiation, we've got other events which are observable by science, which confirm that the universe is old. How to reconcile both things? Jeszcze do tego światło z dalekich obiektów. And the standard question, the light traveling from distant galaxies measured in millions light years, and it's not 6,000 light years. Excuse me. Can I say something briefly because I'm going to have to go soon? Ponieważ wkrótce muszę wyjechać, to krótki komentarz. There are big problems with the light travel
for the Big Bang. Jest bardzo duży problem dla podróżowania światła przez przestrzeń w teorii Wielkiego Wybuchu. Because in order to get a smooth background radiation, Ponieważ po to, żeby mieć tak równomierne promieniowanie tła, jakie obserwujemy, all the points in the whole of space, all the stars in the whole of space, wszystkie punkty w całej przestrzeni, wszystkie ciepłe miejsca w całej przestrzeni must all have exchanged radiation between them. musiały w historii zdołać wymienić promieniowanie ze sobą. All the points, I should say, in the background must all have exchanged radiation. Czyli wszystkie punkty w wszechświecie powinny już wymienić ze sobą tą energię, którą miały. And yet the universe apparently is 22 billion light years across. A średnica rozprzestrzeniającego się wszechświata jest mniej więcej 25 miliardów lat świetlnych. But according to the evolutionists, the universe has only been here for 13.2 or 13.7 billion years. Ale ewolucjoniści mówią, że świat najwyżej ma 13,7 miliarda lat. So they have a light travel problem. Więc oni też mają problem z podróżowaniem światła, że światło za wolno podróżuje. And they also Przestrzeni. make an assumption, I również w tym czynią pewne założenie which is a wstępne. very big assumption, I to jest bardzo duże założenie wstępne, that the universe does not have any natural center. że wszechświat nie ma żadnego naturalnego centrum, środka. And another way of saying this is that the universe is basically infinite. I innymi słowy można powiedzieć, że świat jest zasadniczo nieskończony. But as soon as you say that the universe could be finite, Ale kiedy zaczynasz patrzeć i zakładać, że świat może być ograniczony, and I think that the Bible is actually saying that, i myślę, że Biblia tak dokładnie to o tym wspomina, and the Bible says that God stretched the heavens at least 10 times, it says it all the way through the Old Testament. i Biblia przynajmniej 10 razy w Starym Testamencie mówi, że Bóg rozciągnął niebiosa. Then that raises big issues that there must be some locality which is close to the center. To by sugerowało, że rzeczywiście wszechświat ma środek i on jest gdzieś w okolicach centrum. The rest you have to go into some detail to see the implications of this. Resztę to musicie już później doczytać, jakie są tego implikacje, czyli zupełnie inne mamy biblijne założenia na temat struktury świata niż But it świeccy. does mean that the Big Bang isn't necessarily right at all. In fact, I think it's wrong. A to pokazuje, że nawet teoria Big Bangu nie jest do końca prawdziwa, ma swoje luki. Because they talk about an expansion in time and space. I think it's just an expansion in space. Bo oni mówią o rozprzestrzenianiu się czasu i przestrzeni, a ja uważam, że to jest tylko rozprzestrzenianie się w przestrzeni. There's more to that, but Jest I więcej won't w tym. develop it further. Może ktoś Maybe chce. you've written on this in your book. Yeah, creationism. no, you've covered it pretty well. If I knew you were going to ask about cosmology, I'd have had more coffee at the break time. Jeśli bym wiedział, że będziemy mówili o kosmologii, to bym wypił jeszcze jedną kawkę. There are two authors that you should look up on this subject, Russell Humphreys and John Hartnett. Jest dwóch autorów, których trzeba poszukać w internecie i poczytać o nich. To jest Russell Humphreys i John Hartnett z Australii. And what they've done is they've taken Einstein's equations of relativity, To, co oni zrobili, to wzięli równania w teorii względności Einsteina. which is really the physical framework that underlies the Big Bang model, To są ramy takie fizyczne dla modelu Wielkiego Wybuchu. but they've used those equations with more biblical assumptions, Ale oni wzięli te równania i wykorzystali w bardziej biblijnych założeniach. such as the idea that the universe has a center and an edge, Na przykład to, że świat ma środek i ma też granice. and they've been developing alternative cosmologies to the Big Bang. I na tej podstawie rozwinęli i zbudowali alternatywne kosmologie dla Big Bangu, That show some promise in being able to explain things like the travel of distant starlight. które dają obiecujące perspektywy na wyjaśnienie problemu podróżującego światła z odległych gwiazd. Within only a short biblical time frame. Że to mogło mieć miejsce w krótkim okresie czasu. Jako tłumacz dodam,
To znaczy, że krańce świata mogą mieć miliardy lat, a im bliżej Ziemi, tym mamy młodszy wiek i Ziemia ma tylko 6000 lat. So I am adding that actually it's a parallel time. Edges of universe can be old, but closer to Earth it's And talking of time, I think I'm going to have to Andy, go. Kiedy już mówimy o czasie, to podziękujemy Andy'emu za... Dziękujemy. Andy. God bless you all. See you, Staszek. Great news. See you next time. Thank you ever so much. God bless you both. Bye-bye now. God bless you. Dobre pytanie. Kto jeszcze następny? Aha, zaraz będzie kartka. Proszę bardzo, brat, pan. Pytanie dla... It's for you, Paul. Mówiłeś o skałach osadowych i jak one wspierają teorię młodej, czyli twierdzenie, że Ziemia jest młoda. A dla mnie, jako dla chemika, jest ważne, żeby rozumieć, dlaczego nie możemy ufać metodom izotopowym badania skał wylewowych. Yeah. The book that I mentioned in the talk, Thousands Not Billions, Ta książka, którą wspomniałem w wykładzie, Tysiące, a nie miliony, records in a popular format the results of several research projects that were carried out. przedstawia w takim bardziej popularno-naukowym formacie wyniki badań kilku poważnych prac naukowych. And there are also two highly technical volumes where you can find all of the details. Są też dwa podręczniki, dwie książki, które już na bardziej technicznym poziomie wyjaśniają szczegóły. And in that research project, they found multiple lines of evidence I w tym programie badawczym znaleźli kilka linii dowodowych, that radioactive decay rates were not constants in the past. że tempo rozpadu radioaktywnego w przeszłości wcale nie było stałe. That radioactive decay rates had been accelerated during Noah's flood. Że podczas na przykład potopu Noego tempo rozpadu radioaktywnego było bardzo znacznie przyspieszone. And in fact, this seems to be able to explain a large number of observations about the nature of radiometric dates. I to wydaje się, że bardzo dobrze wyjaśnia różne wariacje, jakie otrzymujemy i niezgodności w danych właśnie wynikach datowania izotopowego. So although I don't think we fully understand what the physical basis is for changing decay rates, Nie wiem, czy do końca rozumiemy fizyczne podstawy zmiany tempa rozpadu izotopów. And undoubtedly it's a very radical proposal, Oczywiście jest to bardzo radykalna teza w środowisku naukowców, I think there are some really intriguing clues that something like that has actually happened. ale myślę, że są bardzo intrygujące wskazówki, że coś takiego naprawdę miało miejsce. So in effect, the radioactive clock in the past during the flood was ticking much faster than it is today. I wydaje się, że ten radioaktywny zegar w przeszłości miał okresy, kiedy bił bardzo szybko, szybciej niż teraz. So you could have had hundreds of millions of years worth of radioactive decay within a few months during the flood. Czyli podczas potopu przez kilka miesięcy mogłeś zaliczyć kilkaset milionów lat radioaktywnej rozpadu, licząc latami obecnego tempa. And what I wanted to do in my talk really was to try and avoid too much of the technical information about isotopes and half-lives. To, co chciałem uniknąć, to zbyt dużej ilości terminów technicznych mówiących o izotopach, o tym połowicznym czasie rozpadu i takich innych szczegółach. But make an argument that there must be something wrong with radiometric dates, even if we don't actually know what that is. There must be Argument something polega wrong na with tym, że musi być coś naprawdę bardzo nie tak z metodą datowania izotopowego, skoro mamy takie dowody, jakie mamy. But if you want more details, I'd look up those books. Ale jeśli chcesz więcej szczegółów, spojrzę na te książki. Ta płyta, wywiad z 15 naukowcami, zawiera jeden wywiad dotyczący datowania izotopowego i mówi o tym, jak o ileś rzędów wielkości zmieniają się wyniki w zależności od na przykład zmiany izotopu córki, czy tam tego produktu rozpadu. So I advertise also Achilles heel of evolution. They address in one interview.
polskimi podpisami. Jedyne W tej książce wejście. też jest. I w tej książce żółtej też jest o rozpadzie izotopowym. Pytanie ja mam na kartce. We have one discipline participant wrote, jeżeli przyjąć, że świat ma tylko 6000 lat, to co z epokami lodowcowymi? W których latach była epoka lodowcowa i czy jest to w Biblii? If we assume that our world has just 6000 years, so how about ice ages, and in which dates, according to biblical history, we encounter ice age? Is it anything about that in Bible? You want me to talk about that? The Ice Age, I believe, was an event that followed Noah's flood. Wierzę, że epoka lodowcowa nastąpiła po potopie Noego. In fact, I think it was caused by Noah's flood. Tak naprawdę została wywołana przez ten potop, przez ten kataklizm. Because ironically, in order to cause an ice age, you need warm oceans. Ponieważ o ironię, żeby mieć epokę lodowcową, musisz mieć ciepłe lub gorące oceany. Because you basically need cold continents. Ponieważ musisz mieć zimne kontynenty, So that when snow falls, bo kiedy są opady śniegu, it can accumulate year on year on year. one z roku na rok mogą się wtedy akumulować. And in particular, you need cold summers. I musisz też mieć zimne lata. Because it's no good if all the snow that falls in the winter melts during Bo the summer. nie zbudujesz epoki lodowcowej, jeśli cały lód z poprzedniej zimy stopnieje ci w lato. So somehow you have to dramatically lower the summer temperatures on the land. W jakiś sposób musisz dramatycznie obniżyć temperaturę w lato na lądzie, w lecie, But as you lower the temperature of the atmosphere, ale jeśli byś obniżył tę temperaturę przez schładzanie atmosfery, it's actually less able to hold moisture. to jest wtedy mniejsze szanse, że ona jest w stanie utrzymać wilgotność. So it can actually be too cold to snow. I będzie wtedy za zimno, bo będzie za suche powietrze, żeby cokolwiek padało, jakikolwiek śnieg. And that's why you need warm oceans. Dlatego musisz mieć gorące oceany. Because the warm oceans mean that there's lots of evaporation of moisture into the atmosphere. Bo gorące oceany powodują dużą ilość oparu wody, które dostają się do atmosfery. That can then fall as snow and form the ice sheets. I one formują obfite opady śniegu i dzięki temu płaty lodowca się układają. Now think about the world just after the flood. Pomyśl teraz o świecie zaraz po potopie. The flood had added lots of heat to the oceans because of all of the catastrophic activity that was going on. Ten potop dodał bardzo dużo energii cieplnej do oceanów, ponieważ były te katastroficzne zmiany tektoniczne. So the oceans were much warmer immediately after the flood than they are today. Więc przez te wszystkie pęknięcie i podgrzanie przez wulkany, przez lawę oceanów, one były bardzo ciepłe, dużo cieplejsze niż teraz. And there would be a plentiful supply of moisture into the atmosphere that could then fall as very heavy precipitation over the continents. To powodowało, że było wystarczająca ilość wilgoci w atmosferze, że ona opadała w postaci opadów śniegu wystarczających, żeby znowu zbudować lód. And some climate modelling has been done to show what the effects of this would be. Przeprowadzono modelowanie klimatu, jakie warunki wtedy musiałyby być. And within a few centuries of the flood, you begin to build up ice across much of the northern hemisphere. Przez parę stuleci po potopie to wystarczyło, żeby już zbudować w północnej hemisferze lodowce. But eventually the oceans cooled down after the flood. No ale po potopie w końcu oceany wystygły. So they're no longer able to supply the moisture to maintain the ice sheets. Więc one już dłużej nie mogły dostarczyć wystarczającej ilości opadów śniegu, żeby podtrzymywać istnienie lodowców. And the ice sheets begin to melt. I lodowce zaczęły topnieć. And so the ice age comes to an end. I kończy się w ten sposób epoka lodowcowa. And what's surprising is how quickly this process can act. I co jest zaskakujące, to jest to, jak szybko ten proces mógł zajść. From the beginning to the end, it may only have been a couple of hundred years or so. Od początku do końca tego okresu lodowcowego mogło być zaledwie 200 lat. So the flood is actually the key to understanding how the ice age happened. Więc tak naprawdę potop jest kluczem do rozumienia, jak zaistniała epoka lodowcowa. Jeszcze odniesienie do Biblii było.
And is there Ice Age in the Bible? Yeah, the book in the Bible that mentions ice and snow Księga, która wspomina w Biblii zarówno śnieg, jak i lód, is the book of Job. Księga Hioba. And Job was written about the time of Abraham, I Księga Hioba była napisana w okolicy czasów, kiedy żył Abraham. which is about 18 and 1900 BC. To jest 18 tysięcy, 1900-1800 lat przed Chrystusem. So Job is the one where we find a possible reference to the dinosaur. I w Hiobie znajdujemy też możliwe odniesienia do dinozaurów. And also he mentions ice and snow more than any other biblical writer. I w odróżnieniu od wszystkich innych biblijnych autorów, właśnie autor Księgi Hioba wspomina lód, śniegi topniejące najczęściej. So Paul's model of the flood is 2400 BC or so, 2500 BC. Paweł wspomina o tym, że potop nastąpił 2400 mniej więcej lat przed Chrystusem. And then an ice age shortly afterwards, Epoka lodowcowa wkrótce po tym, lasting a few hundred years, która mogła trwać kilkaset lat najwyżej. brings us to the time of Job. To prowadzi nas do czasów Hioba. And Job, of course, lived in what we would now say is the desert. I Hiob żył w miejscu, które teraz byśmy uznali za pustynię. But in those days was very different. Ale w tamtych czasach wyglądało to zupełnie inaczej. So that would be the biblical references to ice and snow. Tu byśmy doszukiwali się biblijnych odniesień do epoki lodowcowej. And we also see some references in the life of Abraham Również widzimy pewne odniesienia w życiu Abrahama. to an area that today is desert being described as well watered. Te obszary, które dzisiaj są pustynne, tam są opisane jako dobrze nawodnione. Now Abraham was living further south than where the ice was, Abraham żył na południe od granicy lodowca but probably around the time that the ice age was ending. i to w tym okresie prawdopodobnie, kiedy był już koniec epoki lodowcowej. And one of the things we know about the ice sheets is that further south of the ice sheets there was a lot of rain. I to, co wiemy o tych południowych krańcach tych płatów lodowca, to jest to, że ta wilgoć powodowała dużo opadów deszczu. And that seems consistent with the descriptions we have in the book of Genesis of Abraham's day. To się zgadza, spójne jest z opisami życia Abrahama i tego, co się działo, co on doświadczał. Ja mam jeszcze pytanie o kształt Ziemi, ponieważ ostatnio pojawiła się taka teoria, się spotkałam z tym, że ponieważ w Biblii jest wspomniane, że są wspomniane krańce Ziemi, to pojawiła się teoria, że Ziemia jest płaska. How about flat earth theory? Because in the Bible we have that there are edges or corners of earth, and some people right now strongly promote the flat earth. And what do you think about that? Czyli pytanie jest o to, czy Biblia rzeczywiście uczy płaskiej ziemi, teoria, która jest teraz bardzo intensywnie lansowana w internecie i nie wiemy przez kogo. W każdym razie Biblia mówi o rogach ziemi czy krańcach ziemi. Co myślicie na temat teorii płaskiej ziemi? Go on, Steve. Hot So potato. we don't believe in the flat earth. Nie wierzymy w płaską ziemię. So first of all, the flat earth is not taught in the Bible. Po pierwsze, Biblia nigdzie nie uczy tego, że ziemia jest płaska. The Bible teaches that the earth is a sphere Biblia uczy, że ziemia jest kulą, and it is spinning że się obraca in space. w przestrzeni. So we read verses like in Job again, he hangs the earth upon nothing. W księdze Hioba mamy fragment. Bóg zawiesił ziemię nad nicością. We read that when Jesus comes back, some people will be asleep and some will be working in the field. Kiedy Jezus powróci, mamy powiedziane, że niektórzy będą w łóżku spali, a niektórzy będą pracowali w polu albo mełły na żarnach. So possibly will some be at night and some will be in the day. Więc prawdopodobnie jedni będą w tej sferze, gdzie jest jeszcze noc, w tej części, a inni w tej części, gdzie jest na ziemi dzień. And also in the book of Isaiah we read that God
sits upon the circle of the earth, which is a kind of arch. I w The word means księdze an arch. Izajasza jest powiedziane, Bóg zasiada nad okręgiem ziemi, ale to okręgiem może mówić o łuku, o sferze. So although the Bible is not a scientific book, Więc chociaż Biblia nie jest podręcznikiem do nauki, when it speaks about scientific phenomena, it's correct. kiedy mówi o zjawiskach fizycznych czy naukowych, tutaj ma rację i mówi prawdę. And the picture that we get is of a sphere rotating in space. I ten obraz, jaki mamy, to jest kula, która się obraca i jest zawieszona w przestrzeni. Part of which is in night and part of which is in day. It's exactly what we see. I część Ziemi jest w tej obszarze ciemnym nocy, a część jest w tym obszarze dnia. I dokładnie to, co obserwujemy. But we know for sure that the flat earth is wrong I wiemy na pewno, że teoria płaskiej Ziemi jest błędna, because we've flown around the world. ponieważ lataliśmy dookoła świata. So this is falsified by, is not necessary in the Bible, it's not taught in the Bible, and it's falsified by the facts. Więc ta teoria nie jest konieczna, nie wypływa z Biblii, nie jest nauczana w Biblii i jest sfalsyfikowana przez fakty obserwowalne. Czy istnieją jakieś naukowe dowody potwierdzające to, że kiedyś ludzie żyli setki lat? Czy są jakieś naukowe dowody, które by potwierdzały, że ludzie kiedyś żyli setki lat? Are there any scientific evidence that people before flood used to live hundreds and right after flood hundreds or almost 1000 years? See that? We don't have any direct evidence Nie mamy takiego other than bezpośredniego dowodu. other than the records, obviously, in the Bible. Poza oczywiście zapisem naocznych świadków z Biblii. I think the whole question of aging is quite a difficult one W ogóle całe zagadnienie starzenia się jest dość trudnym, because we don't really understand what causes aging. ponieważ do końca nie rozumiemy, co sprawia, że się starzejemy. We know what some of the biological factors are. Wiemy, jakie są pewne biologiczne czynniki, które mają tutaj swój udział. To a very large extent, it appears to be genetically determined. I wydaje się, że w dużej mierze jest to genetycznie zdeterminowane. And long age often runs in families. I czasem w niektórych rodach mamy długowieczność. And I think that the genetics of the population before the flood was different than the population today. Jestem przekonany, że genetyka, genom rodzin przed potopem był inny niż po potopie. And it's possible that it relates to the genetic bottleneck that mankind went through at the time of the flood. Możliwe, że to związane jest z tym, że genetycznie ludzie przeszli takie przewężenie w czasie, kiedy większość była zniszczona przez potop i ocalała tylko 8. Perhaps certain genetic factors were lost from the population. Być może niektóre czynniki genetyczne w ogóle były utracone z genomu ludzkiego, That contributed to a long life. które miały wpływ na długie życie. And of course, God himself had a purpose in order to limit man's wickedness. I oczywiście Bóg miał cel swój, żeby obniżyć długowieczność, żeby ograniczyć czas na generowanie złych uczynków. Death, of course, in one sense is a curse, Śmierć w pewnym sensie jest przekleństwem, but it's also a mercy. ale czasem jest to błogosławieństwo. I mean, imagine if a tyrant lived for 1000 years. Wyobraźcie sobie jakiegoś tyrana, który żyje sobie 1000 lat. So God in his mercy has limited human lifespans Więc Bóg w swojej miłości, miłosierdziu ograniczył długość życia człowieka, to limit the spread of human wickedness żeby ograniczyć rozprzestrzenianie się niegodziwości ludzkiej. and probably used genetic factors as part of the way that that was accomplished. Prawdopodobnie użył genetycznych jakichś czynników, które spowodowały, że to osiągnął ograniczenie wieku. How about synthesizing vitamin B and C, and there are some genes which are injured and no longer do this function. Też słyszeliśmy o tym, że niektóre geny mamy uszkodzone, które kiedyś być może syntetyzowały niektóre witaminy z grupy B czy C i może to wtedy powodowało, że oni dłużej żyli, a my teraz polegamy tylko na pożywieniu. How about those vitamins? We don't know. Yeah, I don't know enough about I that. think it's
If we go to John Sanford's evidence again, Kiedy znowu wrócicie do książki doktora Sanforda, as you go back, we get fewer and fewer mutations in the population. kiedy cofamy się wstecz w czasie, mamy coraz mniej So- tych mutacji w pokoleniach. So 3000 BC, Więc 3000 lat przed Chrystusem, before the flood, przed potopem, in an Earth that was more protected from cosmic rays, less radiation because of a Przez stronger magnetic field. silne magnetyczne pole, może jeszcze tam wilgoć, Ziemia jest chroniona przed szkodliwym promieniowaniem kosmicznym. And a healthier genome, less mutations. Mniej mutacji, zdrowszy genom. It's, I think Sanford also plots the curve of the mutation rate and matches it to the decaying age after the flood. Tam jest wykres u Sanforda, gdzie jest właśnie graf ilości mutacji, które wzrastają i spadku żywotności, długości życia ludzi. So Że to jest again, korelacja. it's consistent with what the Bible says with this decay of the genome. Znowu dane są spójne z tym rozpadem stopniowym naszego genomu. Która to książka jest? To jest entropia genetyczna i tajemnica genomu. Genetic Entropy and the Mystery of Genome. Sanford, John Sanford. There's a question there, Stasiek. Pytanie. Właściwie nie pytanie, jeśli można. Ja jestem lekarzem, Comment. I am doctor. lekarzem zawodu i wiem, że kwestia długości życia to jest jedna z tych kwestii. Length of life is a very important issue. Znaczy ja mam na myśli tą długość podawanych Longevity. życia. W Biblii jest bardzo kontrowersyjna. What we read in the Bible is very controversial for medical. Ponieważ mamy bardzo mało dowodów, właściwie żadnych, jeżeli w sensie naukowych dowodów. Scientifically, we don't have many. Practically, we have no evidence for that. W związku z tym tak naprawdę to musimy się domyślać. So we have to assume or figure out what happened. Yeah. A moje nastawienie do życia jest takie, że skoro się musimy domyślać, no to się domyślajmy. My attitude is because we need to figure out, let's figure out. Tak więc jednym z takich domysłów jest, może teoria za duże słowo, One of these ideas is theory, maybe too big word. ale przekonanie o tym, że warunki na Ziemi sprzed potopu It's conviction były that całkowicie conditions prevailing on Earth before flood were completely different, significantly inne. Różne different. czynniki się bierze pod uwagę, ale jednym We z take under czynników consideration different factors. jest kwestia tlenu. The amount of oxygen. Po pierwsze, bardzo duża była masa biologiczna roślin, We see that the plants were huge, co widzimy w tej chwili jako kopaliny, czyli węgiel. so we found it in the coal as evidence that, Po drugie, sklepienie, które miało chronić Ziemię od wpływów kosmicznych. and also this firmament which was designed to protect us against radiation from cosmos, Powodowało, że też ciśnienie atmosferyczne było większe na Ziemi. could have increased air pressure on Earth. Te dwa czynniki These two factors, powodowały takie zjawisko jak hiperbaria hipertlenowa. is something which we mimic right now in the hyper Hyperbaric. barrier of oxygen. Yeah. W efekcie dawało to możliwość bardzo głębokiej penetracji tlenu do tkanek. It allowed deep penetration of oxygen into cells and tissues. A wiemy, że systemy naprawcze w naszych komórkach We know that the repairing mechanisms in our cells są głównie oparte o procesy wolnorodnikowe, are based on to the znaczy free something. Rodniki jak jest? radicals, Radicals, yeah. Radicals. a właściwie systemy zabezpieczające przed wolnymi rodnikami Or protective systems against those free radicals. oraz cała synteza, biosynteza wszystkiego zachodzi z pomocą ATP, które musiały być wtedy generowane dużo bardziej. And the synthesis of everything, it was based on ATP, which must have been much more abundant. Tak więc każdy potencjalnie błąd występujący w naszej komórce mógł być naprawiony natychmiast. So the potential errors and mutations could have been repaired immediately at that time. Szacuje się, że prawdopodobnie ciśnienie parcjalne tlenu w tkankach było 4-5 razy większe niż w tej chwili. Maybe we had 4 or 5 times more particle pressure of oxygen in our bodies.
Infekcje praktycznie nie istniały, a So rany infections ewentualne and all injuries, they were healed quickly, cured quickly. Plus, Lots of również i ludzie byli więksi. And people were taller, bigger. Yeah. Lots of possibilities, huh? Jest dużo możliwości w tym, tak. Dokładnie. W związku z tym tak skonstruowana doskonale maszyneria bardzo dobrze mogła się bronić przed czynnikami powodującymi starzenie. So our system of defense was protective us perfectly at that time against also aging. Yeah. A tak już na marginesie wzrostu krótko tylko, jeżeli Adam rzeczywiście był większy, jakieś 30% niż w tej chwili jesteśmy, If Adam was 30% taller than we are, to i Arka mogła być większa. then Ark could have been bigger because he was measuring with longer arm. Czyli skracając to, dość trudno skrócić, nie wiem, dla nagrania. To jest tak, że tutaj brat jest lekarzem i on twierdzi, że przed potopem musimy się domyślać, że były inne warunki fizyczne, większa ilość tlenu, większe ciśnienie cząsteczkowe. To powodowało uruchomienie wszystkich mechanizmów naprawczych wewnątrz organizmu, chroniąc nas przed infekcjami, szybko gojąc zranienia, uruchamiając wszystkie mechanizmy obronne, co mogło powodować większą żywotność, co mamy dowód na to, że chociażby rośliny były ogromne w węglu, znajdujemy paprocie, wielkie karaluchy były 30-centymetrowe i tak dalej, tego nie wspomniałeś. Natomiast jeśli Adam był wyższy o chociaż 30 cm, to 30%, to w tym momencie jego łokieć jest dłuższy i Arka była procentowo też większa. A jeszcze jedną rzecz zapomniałem. Last thing. Na pewno przed potopem nie mogło być i nie było wirusów. We didn't have viruses before flood. Oh, it's controversial. Mogę tłumaczyć dlaczego, For the ale fall, yeah. A przed upadkiem nie było. Czyli Adam i Ewa, zanim nie zerwali, to nie mieli przeziębienia. to znaczy bakterie w raju pewnie były. Ale Bacteria, myślę, że they were present, but they were good bacteria and in good places before the fall. Bakterie były przed upadkiem, ale to były tylko dobre bakterie i w dobrych miejscach, bo dobra bakteria w złym miejscu też może kuku zrobić. to też się wiąże z tlenem. Jeżeli tlenu było dużo, So it's connected with oxygen. If there was an abundance of oxygen, to nie było ani fermentacji, ani procesu we didn't have fermentation and decay. a więc nie było trucizn, Poisons were not present. również i w organizmach wielokomórkowych. Also in Organizm. Muszę przerwać, bo tak, mamy godzinę 5. Jeżeli są jeszcze jakieś jeśli jest ważne, ciekawe pytania, to myślę maksymalnie 2. O, i mamy the dwa. maximum Tutaj we mamy have dwie two questions as a final questions. To może Proszę zaczniemy bardzo, z tej siostra. strony. Ja mam takie pytanie, bo teraz dużo jest takich teorii, że jesteśmy, znaczy teorii, no ludzie wychodzą, że jesteśmy od kosmitów. There are some other theories that aliens seeded life and we are. I bardzo często opierają to na różnych dowodach, tam znajdują jakieś baterie, sama widziałam w Egipcie świątynię. Supposed to be evidence for that ancient temples which had some cosmic Ale connections. jest, niektórzy ja w to wierzę, I don't believe in that. But question is, Moje pytanie, bo to jest bardzo często oparte na tym, że uważają, że starożytni byli głupi i jak wiadomo od małp, więc tego nie za dużo wiedzieliśmy na początku według ewolucji. Jak można so because evolution rejects that because evolution assumes that we were descendants from apes. That's why ancient people must have been stupid. So how do you... ale jakie jest pytanie konkretnie? Czy naukowo są jakieś argumenty za tym, że starożytni mogli być inteligentni, bo Biblia to już rozumie. że mogliśmy być od obcych? Znaczy nie, że nie byli, że starożytni nie byli... A głupi, tak. Ludzie byli Are there any evidence, scientific evidence that ancient people were not so stupid after all? Oh yeah, yeah. Like missing links. Yeah. So they didn't have to learn from aliens. They were, Yeah, you take it. Yeah. Interest in aliens is massive these days. Zainteresowanie tymi zielonymi ludkami jest niesamowite teraz. The science fiction industry, the films, enormous. Przemysł, ten science fiction jest ogromny i robi interes. And for the evolutionist,
there must be aliens. Dla ewolucjonisty muszą być jacyś obcy w kosmosie. Because if evolution has come here by chance, Bo jeśli ewolucja wytworzyła nas tutaj przez przypadek, somewhere out there it must have happened as well. to tam gdzieś indziej również musiało się to udać. Okay, and that's why there's so much money and effort looking for these aliens. Dlatego tyle pieniędzy wydają i wysiłku poświęcają, żeby szukać sygnałów od tych obcych. But so far the evidence is zero. Dotychczas mają zero dowodów na istnienie obcych. And of course, as Christians, we don't believe life came here by chance. Jako chrześcijanie oczywiście nie wierzymy, że życie pojawiło się tutaj drogą serii przypadków. So there's no reason that life would be out there by chance. Więc również nie ma powodu liczyć na to, że gdzieś indziej się pojawiło drogą przypadków And życie. everything we find out about space says it's hostile to life. Wszystko, co znajdujemy o przestrzeni kosmicznej, to jest to, że ona jest nieprzyjazna dla życia. But there are UFOs, Ale są UFOs. and there's a lot of credible eyewitness accounts of people seeing UFOs. I są liczne świadectwa, i to nawet wiarygodne, ludzi, którzy widzieli niezidentyfikowane obiekty latające. And you know, some of the activities of the people report are hostile. I niektóre te działania, People have had experience Aha. with UFO type situations. Więc ludzie, którzy byli świadkami tych sytuacji z niezidentyfikowanymi obiektami, były takie, że to były nieprzyjazne istoty. The Bible teaches that there are other beings apart from ourselves. Bo Biblia uczy, że są inne istoty inteligentne oprócz nas. There are good angels and Są there are devils, even dobrzy demons. aniołowie i są demony, upadłe anioły. And a lot of people who are people with the occult I są osoby, które się bawią w okultyzm, have also issues relating to UFOs and aliens. czasem mają właśnie te problemy z niezidentyfikowanymi obiektami, z obcymi, którzy ich nękają. And some of these accounts of people being their bodies taken over. I są przykłady, że ich ciała gdzieś zostały porwane. It fits perfectly what we see in the Bible, where demons would come and live inside human beings. I zostały nawiedzone, to wszystko zgadza się z zapisami biblijnymi, kiedy ktoś może być opętany, zamieszkały przez złego ducha. The best-selling creation book Najlepsza i dobrze sprzedająca się książka kreacjonistyczna is from CMI. z Instytutu Kreacjonistycznego Creation Ministries International. Called The Alien Intrusion. To jest inwazja obcych. And it talks about this could be a demonic deception. I wyjaśnia, że to może być demoniczne zwiedzenie. Significantly, Jest to istotne. that born-again Christians do not have problems in this regard, Osoby odrodzone nie mają problemu z tym. but people who are not Christians have tremendous mental and spiritual issues through this. Ale chrześcijanie, niechrześcijanie, którzy się takimi rzeczami parają, mają też problemy mentalne, często duchowe. Pytanie chyba też było, tak zrozumiałem, że czy są dowody, że byliśmy może mądrzejsi wcześniej? Evidence that ancient people were wise and very intelligent. Do you want me to say Sorry, something about that? Yeah. When we look at the abilities of ancient people, Kiedy patrzymy na zdolności do tego, co tworzyli starożytni, they give every sign of being just as intelligent as we are. te dowody pokazują, że oni byli przynajmniej tak inteligentni jak my, Perhaps more so. a może nawet bardziej. Often they're only limited by their circumstances. Czasem byli ograniczeni tylko okolicznościami. So, for example, we know that ancient man was using stone tools. Wiemy, że starożytni ludzie używali kamiennych narzędzi. And we have a prejudice that says stone tools are so primitive. I my mamy takie uprzedzenie, no, kamienne narzędzie, takie to prymitywne. But we have to remember the context. Ale musimy pamiętać, jaki był tego kontekst. These are people who were living just after the flood. To są osoby, które żyły zaraz po potopie.
And the whole world had been destroyed. Cały świat został zniszczony. And so they were just using the materials they had around them. Więc używali materiału, który był dostępny wokół nich. And actually these stone tools are absolutely beautiful. I te narzędzia z kamienia są piękne. And you have to be very skilled to make them. Musisz być bardzo zdolny, inteligentny, żeby je wytworzyć. A friend of mine once went on a course where people were being taught how to make stone tools. Mój przyjaciel poszedł, wziął udział w kursie, gdzie oni próbowali sami wytwarzać narzędzia kamienne. And the instructor showed them different techniques to chip away the flint to make a stone tool. I instruktor dawał im przykłady, jak tu z krzemienia wyciosać jakieś narzędzie. And then each of the people on the course went away with their pieces of stone to try and make a stone tool. I ci wszyscy, którzy brali udział w kursie, odeszli do swojego warsztatu i robili sobie to narzędzie. And my friend said he was chipping away trying to make this stone tool. I on mówił, że odłupywałem po kawałku, próbowałem zrobić to narzędzie. And he just ended up with a whole load of little pieces of stone. I zobaczył, że tylko mu zostały jakieś okruchy i ułamki tego kamienia, tego krzemienia. And Nic mu nie wyszło. he thought I obviously wasn't listening correctly. I've got this wrong. Mówi, ja chyba nie słuchałem instrukcji wyraźnie. Wszystko mi nie wyszło. So he went to see what all the other people were doing. I poszedł zobaczyć, co inni, jak im idzie. And none of them could do it either. Żaden z nich nie zrobił dobrego narzędzia. And it turns out it's a really high skill. I to pokazuje, że trzeba by było być naprawdę zdolnym, żeby coś takiego wytworzyć. So, Also, the ark. Również arka. There was no bigger ship built until the middle of the 19th century. Do połowy XIX stulecia nie zbudowano tak dużego statku. Yeah. And the ratio of length to width to height A stosunek długości do szerokości i wysokości is very approximately what the SS Great Britain, which was the next big ship made in the 19th century, comparable to the Ark. jest bardzo podobne do SS Great Britain. Wielka Brytania, który właśnie wtedy został zbudowany w połowie XIX wieku na wymiarach, na podstawie wymiarów arki. The same ratio, almost. Prawie takie same stosunek wysokość, szerokość, So the długość. Ark was high tech. Więc arka była popisem takiego technologii. Ale to Bóg był inżynierem. But God was designer. And God designed it. Tak, Pan Bóg zaprojektował, dał wzór. But God designed it, but Noah's sons had to build it. Tak, Bóg zaprojektował, ale And synowie Noego musieli to No wykonać. power tools. Nie mieli elektrycznych ani spalinowych pilarek. Ostatnie pytanie. The last question. No, jeszcze raz ja. Znaczy teraz w imieniu mojego narzeczonego, bo on nie mówi po polsku. Ponieważ jest Francuzem, bardzo interesuje się tymi malunkami z Lascaux, a dla nas w ogóle pierwszy raz jesteśmy na czymś, co dotyczy kreacjonizmu. Więc My fiancé, he's French and he's interested in these paintings from Lascaux. Yeah. What can you say about that? I o ludziach właśnie takich, czy to byli ludzie tacy jak my? And about people who were painting them. Were these people just like us or different? What do you think? yeah. Do you know much about it? I think these are descendants of Noah. Uważam, że to są oczywiście potomkowie Noego. They lived after the flood. They'd migrated into Europe. Żyli po potopie, wyemigrowali do Europy And they produced these amazing paintings. They're pieces of art. i wytworzyli niesamowite te malunki, te dzieła sztuki. And I think it shows that although these people were living a very simple kind of life, I to pokazuje, że choć prowadzili dość prosty styl życia, they had the same kind of aesthetic sense that we have. mieli te same zdolności estetyczne, jakimi my się cechujemy, They could think abstract thoughts. mieli myśleć jakieś abstrakcyjne myśli, They could produce amazing works of art. wytwarzali zadziwiające takie eksponaty artystyczne. And it's because they were made in the image of God. To dlatego, że zostali tak samo jak my uczynieni na obraz i podobieństwo Boga. So it just reminds us once again, of creation. We have attributes that are like our Creator.
I to jeszcze raz nam przypomina o stworzeniu, że nasze atrybuty, w odróżnieniu od zwierząt, są takie jak naszego Stwórcy. And I think you see evidence of it right there in the Dordogne. I w tym miejscowości Dodon widzę, że to jest właśnie dowód na to. Dzięki. Okay. Przekroczyliśmy czasu już o 15 minut, więc chciałbym, żebyśmy podziękowali pozostałym mówcom. Jeszcze, dziękujemy. Dziękuję też Wam wszystkim za przybycie. Jeżeli to Was zainteresowało, zaintrygowało, możecie szukać informacji na projekt Kościół, o czymś, co będzie być może w przyszłym roku, chcielibyśmy, a jakieś artykuły na te tematy, Chrześcijański Instytut Apologetyczny na Facebooku, tam wrzucamy różne teksty, ale też wrzucimy tam nagranie z debat i tutaj z tych wykładów. Także jeszcze raz dziękuję za Wasze przybycie. Dziękuję za prowadzenie.